Iya. Pegang ini ke. Lebih baik masih kacil, kita kan lebih luas. Tenang. Memang, Om Iko ini ada kata-kata badan, ya. Tapi be, yang coba bawa ke lapangan ini kayak sini lah. Eh, jang tatawa, eh. Ah, orang futsal, kamu tatawa mana? Eh, jang tatawa. Itu ekspresi. Apa? Ekspresi. Ini rambu su baru lai. Nih, jang biarkan, nih. Salah, eh. Terus begitu. Pokoknya stay saja. Saya beri kesempatan. Saya juga mau angkat nih, jangan begitu aja. Tapi kalau orang Jauh. Astaga, nah. Hah? Dia belum bale lai. Ye, ada pick nih. Iya, dia belum bale kemana? Tapi itu yang kata buka kore. Astaga. Gimana? Gimana? Jang tatawa, eh, jang tatawa. Main saja. Eki se tatawa, se tatawa. Se tatawa, beta tamang tarus. Aku sih. Baterai bagus supaya Eki tatawa. Masuk. Out, out. Out. Resmen di belakang ini. Aduh, paling gitu. Rabe, rabe. Bola itu lari itu sudah lagi. Bola rusak. Ganti. Main pake bola keras aja, satu. Bola habis. Kunci. Masuk di luar. Dalam. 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 Ih, iko e. Kejahatan par bola tarus. Kaki kiri maju, kaki kanan maju, mereka ke depan. Ih, jang bicara, ose wasit lai sadiki lai. Wasit. Wasit bicara. Kas kaluar reket baru tu. Bukan, itu reket lama. Ya, matikan bola tarus. Kas mati bola tarus. Tarus, kas mati bola. Just try it. Ayo, ha. Ambe, ambe, ambe. Wasit, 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 wasit. Tepuk tangan satu kali lai, kartu hitam. Iyalah. Saya tepuk tangan satu kali lai, kartu hitam, e. Wasit. Muhammad, wasit. Muhammad Dito belum datang lai. Asa, tapi seng ada beng-beng e. Seng ada. Suwandi seng ada, Suwandi, Suwandi. Siapa sini, sini, sini. Kalau sini, itu kalau. Mes kancang-kancang boleh, abis ini angka itu beban kali itu. Hampir salah. Tak bisa. Oh. Goyang. Kemarin beta bilang datang main hari Rabu itu. Apa sih mau kasih kepercayaan bagaimana? Masih kayak tertawa. Dia main apa? Percaya orang. Sini, ayo main. Sini, sini. Yang jelas saja itu, nah. Iya, kan? Masa? Dong itu kan? Tapi enak ya, orang bilang, "Bos." Mana dua kali saya langsung. Iya, yang bagus. Ose tarik barang dua orang lai. Ose tarik barang dua orang dari polsek lai. Sengaja, sengaja. Itu anak Bali itu e. Ya. Anak Bali itu kan. Mantan Bali itu lagi bingung. Itu kurang berat, berat. Berat. Itu si batu berat. Bisa pulang boleh kuat. Dibantu tangan tuh. Push up, tapi push up seng bisa, push up ini. Push up biasa. Bisa berapa kali? Ya. Hah? Buka muka? Bisa ya, lurus, tangan. Lurus. Bisa terbang. Siapa mau gulung dolo? Kas rata dolo, gulung terus. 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 Seng boleh. Langsung. Oh, Pak, di sini main yang Aris. Apa nih? Apa main? Aris. Saya siapa katong partai terakhir? Cepat. Dia belajar, dia belajar. Dia